Takhuk tei bukhuk song, o jorao norokno haino hai hambai ma rwo, tamni bagwi hinkhe Tripura hasteo abo hai khe aswk watwi phaima bai hasteo kwbangma Tiprasa lukurok nukhung khungsani khoroksni abo hai ha phojagwi thwimani koktwma rokbo tongo. Phiya ba chwng tini oro kok salainani bagwi phaikha chini ADC ni MDC hastepha bai chongjak borom gwnang Bidyut Debbarmani khuktwi, bo Jonojati Morcha ni adong. Hwnkhe nono puilano lamsogo chwng. Khulumkha. Tabuk bini BJP Jonojati Morcha ni bwkhaktwi hasteo aswk je jwngjal birman wng tongma jorao BJP Jonojati ni bwkhaktwi tamni mungsa phano samung tangmani hai khe ba lukurokno chubachu khlainani abo hai tamni BJP Jonojati Morcha ni bwkhaktwi nukjakya? Je kuno jwngjalo phano BJP Jonojati Morcha ba BJP SC Morcha, Minority Morcha hinwi khlaiya. Joto miliwi no BJP. BJP party, BJP prosason bodol khlaikha mane abo thansa khlai khlailaio. Aro Tiprasa, Wansa, Thuruksa, OBC, minority hinkwrwi joto thansa khlai mani bagwi specific Jonojati Morcha hinwi kunu step naiya. Tribal Welfare Minister, bibinno minister chini Sukla Charan Noatia song tongo. Pura prosason, pura cabinet borom gwnang Doctor Manik Sahani netritwe full time. Even oro chwng nukha, oro kunu opposition party ba treasury bench hinkwrwi jottono japi khlaikha. CRP, BSF, je chuknai, dan rinai rok, borok je social organization, jekunu NGO jotono khlaikha. Karon obo itihas wngkha, laibuma wngkha, omtwi twi kotor Dumbur ban phiyok rimani omtwi kunu din phano wngya kho, age waisa wngkha phung chwng achai sani swkang wngna. Hwnkhe aphuru wngkha tabuk tabuk develop wngmani jora jora hothat khlai aphai khlai phaikha hwnkhe bo abo to kebo twi phairi manya, watwi phairi manya, natural no kebo kasui narwk manya. Aboni bagwino Jonojati Morcha simi hi abo khlaiya, BJP party pura concentrate khlaikha. Hwnkhe chwng to koktwmao saimano, nini je tabuk tongmani o nok, o nok bo nirmohol hai wng thangkha twi kwcharo. Aphuru nwng bahai khe tongkha? Nwng khe kha yokya da, nini se nirmohol hai wng thangkha hwnkhe teibo kwrwi bigra rok nok le todo tongno. Hwnkhe a jagao tabuk nono kaisa jaga phano chubamani thangmani bo nukya. Tamo bomo hai bejua tong? Ang khai nukjaknani bagwi chubaya borokno. Oro o bakhlai thangwi ang borok rokno rung bai baksa tlangkha, baksano hwnkhe ba yak romwi par khlaikha. Kisa misa photo rok tongo, ang sajak buino obohai photo rok ta ridi hinwi. Hwnkhe rung bwskango phaiwi kaisa wall o nangwi koi manliya, ang twi riyoknani kwrwng ba twi riyogwi thangwi abo wngkha man tongo, hwnkhe abo harokno photo ta tisadi, photo tisana nangya hinwi sajak. Karon jekunu jaga chubanani hwnkhe ang chubakha hinwi sini sajakna bagwi chubaya khai chanai. Onek somoi borok nugo, mairung sesa rima ponto, dal 500 rima ponto, abohai prochar khlaijakna muchungjago. Abo procharni bagwi chuba mungya, chubanani bagwi se chubana nango chwng. Aboni bagwino chwng borokno chubadi, procharni bagwi chubaya khe chao hinwi ang kuno social media o ang nukjakna muchungya, chubaya tongya. Kunu borok bo hai achuk tongya. Ani nok tolao twi pungkha, ongkhor maliya. Ani chwrairok, ani je nogo tongnairok prai 14 jon, 15 jon borok kuchuk sakani wngkha bai ma ongkhorkha, rung phaikha, rung phaikha chini BJP ni General Secretary Bipin Debbarma rung twi phaikha, o rungo tikhlai rikha, rung dagar maya, dung dagar laikha. Omtwi khlai chwng nije se ongkhor manliya hwnkhe, ang nije se ongkhor manliya hwnkhe, kun jaga thangse manliya. Na current tongo, na twi tongo. Sara duniya twi, nungnan twi kwrwi. Current kwrwi khe twi tisai maya, nungnan se twi kwrwi. Watwini twino narwgwi, gamsa rok bai sake laiwi, gila je o sat saka tongnai rok ma nungkha. Ulo se 21, 22 tarik to wngkha, 23 tarik rok simi se turuk turuk borok phaiwi, bo jaga twi kwrwi, bo jaga wngkha kwrwi, tei 24 tarik ni simi se current rok phaiwi, wngo, wngo, twi rok mano. Abo oro simi ya. Oro Agartala simi twi toro haiya. Jotto wngkha o se Tripura rajyo se wngkha, atta district, atta district o se twi lomkha. Itihas wngkha Bangladesh porjonto thela wng thangkha hwnkhe, i jagao ang khlaio, bo khlaiya, bo khlaikha, bo tei kaisa khlaiya, abo hinani joraya. Kebono sawi twi torya, kebono sawi Bangla phaiya. Natural calamity, natural calamity no. Aboni bagwino ang Tripura rajyoni CPM, Congress, BJP, Jonojati Morcha, Tipra Mothani kok ya. Je borok rok jibono twi riyokna rwngya, je borok jibono nukjakya, bo porjonto chubanani bagwi ongkhorkha. Ang jotono Tripura basino hambai ma rio. Even raja ponto, tak ponto thuya se ekle khaprum tong ble. Even chini Chief Minister to ongkhor thango. Chini Montri Shukla no twi riyok tongma nugo. Even Sudip Barman no khapka jora wngbo nugo. Even Rajeshwar Debbarma ni nukhung se tuli nang tongkha. Bo bahai khlai chuba se naiba. Chwng twi Rajeshwar Debbarma ex MLA twi twi tamo chubai hindi mano ba. Nijeni jan twi se tana tani wng tonglaikha, nok se samlok maya, boro bihik ni tongnai, boro bwsa ni tongnai, boro tamo konai. Somosto nokni manwi rok, fridge rok, TV rok, joto twi tola. O aboni jorao jotono chubalaikha, police ni, central government ni borok rok phaikha, enforcement phaikha, i o bhai jagao kendro simi, rajyo simi, village committee ni simi ekdom mohakoran. Jotono hambai ri kulpaiya. Kebo wngya. Abo tabuk baksa kwthwi se maya khona. Koijon thwikha, je thwiman to mankha. Baksa hao phobjak tabukbo tongkho pong. Obo hai khlai uanama singcha, sorkar bo rikha, bektigoto babe rikha, taibo rilai thung. Ang diyai nai. Ishorni thani, Kaitorni thani abono sunai. Je borok rokni nogo thwikha, kwthang kebo jodi tong hangkai, bongni nogo je thwiya sak chai thanan jai bebosta khlaima hangkai chao. Kwthang tong hangkhe chakri phano wngkha, jekunu kormo songstha phano wngkha, omtwi uanama singcha belai wngkha. Tei phano Bangla phaimani, hor khammani, ba nini bankundri sibmani hilele twi tormani kharchlap phano mankha. Aboni bagwino belai laibuma kotor wngkha, jotono hambai. Tabuk omo hai jorao tabuk to thakha. Nwng khe aphuru bahai khe tongkha a jagao, aphuru o je nini oro to nirmohol hai se wng tong sio hinwi nwng to sakha. Mairum to tongo, mui kwthwng rok kwrwi. Hinkhe gas to tongmani ba, je tongmani baino songwi chawi oro ongkhor se malai liya hwnkhe ani nogo je tongnai bara tongnai rok akhorok tongo. Prai 15 jon rok kao khichuri songwi ma chalaikha, twi bagwi ma nunglaikha, je tongmani no omtwi khlaiwi, omtwi to wngono salsa sani phaidi chwng khalogwi tonglainai hinwi first floor o kawi jotono no ek loge chwng tonglaikha. Chwng saimano nok le bai kochok thanglak bole manwi se kochogo. Phaidi chwng tonglaino thansa hinwi jotono kasari tongkha. Hai phano 21 tarik to tongkha horo, 22 tarik bo twi rangya, 22 tarik khai tolani twi se saka kai phaisio. Sakani twi tola kochokna le biyang, tolani twi saka kochogo hwnkhe, aphuru hwnkhe chini o je rung twiwi bacharinai rok horo salo basi tamwi torch thonwi tai sabo tongkho nokni ongkhor maya hinwi chirikhogwi phailaikha. Khe kirimani khe aswkno rungo kasainani phano twio ongkhoi kasana hwnkhe current shock nangwi de twi ba thwino abo kirilaikha. Ulo khai current no kwrwikha, current tanni lekha ayang sakao hwnkhe ongkhorkha, bachalaikha jotono. Chini i area o manwi rok hamya, manwi rok nosto thamikha, kintu borok le thwimani kwrwi. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankhana bini baithangni khuktwino, tamoni bagwi hinkhe bini o nok nirmohol hai se wngwi tong sipun. Tamoni bagwi hinkhe aswk khe twi torkha, aguli o tongnai kebo yokliya. Omo hai wngmani tamoni bagwi wngkha, saka tongnai simino sai mansinai. Tamni hinkhe chwng uansugo jora jora i hao belai khe chaya hamya bangmani bagwi da saka tongnai nugwi obo hairok khlaikha hwnwi kebo kebo salaio. Takhuk tei bukhuk song, I koktwma tabuksa jora twi aswkno norok nai tongmani bagwi norokno jotono hambai ma rwo. Phiya nai tongwi norokni comment box o comment khaidi, norokni chajakmani, norok chajakyani comment box o comment khainani bagwi chwng joto norokno kobogo. Jotono hambai.